KSA Center Branch Committee pen Patirpi Ponsi, Longringthepi Helipad along Kepangthir asai kedai port. Pini matijong ni phai hini arni adapor fight frog apor pen KSA Center Branch Committee pen Patirpi Ponsi, Helipad along Kepangthir lapen dustbin mate khangra positame bitekanglo. Laso along Utor Borbil Outpost Longringthepi Police IC mate in charge lapen arisang ho tum kaprek atum positame cherap chetodun. Lapen mesen me et pen pechun pon pe melu. Labang so helipad kaselam ke India Prime Minister Narendra Modi ilitum Karbi Anglong ke bang hutsi kaselam pondo. Boy fit sitame labang so helipad along Kepangthir bang kabinet penajok ki jui kelangatum pusitame pater tekang rong titian pin. Lapen Kepangthir ji kalisi otlang no meglang no si nang choklem rong titilo. Lapen kecho thap ki jun thap atum pusitame bang pen horabong pusitame papuk tekang rai datiti lapen kaprek akaheno hormu pusitame dupik. Nilitum Utor Borbil Outpost Longringthepi Police atum benching YC labang so helipad adim along ki jui ke bang atum phan pustame puthot kapachini pon alam the puthot ardi pon fusina Arni kangsam 45 hopen abad lotangte labang so adim juidam long lelo lapen kopan ne jongsi labang so helipad adim along otlang no kachoklem hegdunong lok pulotangte sodak pen insai ponji pusi KSA pen stame phan pachini pon Lapen komat ne jongsi laso helipad along hor ki jun pen hor abong kapa phuk tekang thegdunong lok pulutang te sodak pen insai ponji hima hom mate biskut a hom pen kedang lok kaprek a hom pusitame nilitum ki bi tekang dustbin mate khangra along le bi tekang et nang ji pusi han pachini pon holoni pen jesong ti report news supply story 427 Litum KSA Center Branch Committee ahin pen lapen Longringthepi nonakimi ausi na chirap dun sin litum ladak helipad along Longringthepi helipad along Kepangthir asai deng ponlo ladak ahin pen wangpo risoi jang pen cheng lok akisa ru putum dame ladak wangpo helipad along si raki hormu mate hornangi jun pen abong sisa lason papu kang thip titi mala pen war kang cho tapuson dolo ladak khiti ke klema tum posisame sai kati ki tum posisame ladak penan kati kub lason dolo sok e hut sok ro putamia keng sak palut palat dolo lapen labang so ahilipad along riso yang atum putame odlang no kam ka choklem la puson dame dolo lasi nilatum pini la hai ala munthi pa make up pen ladak koson si la puson raki hormu ke chopen bong sisa war kang thima lapen odlang no kam choklem long lok ma pu nitum matha humri pen si nilatum police lada Longringthepi outpost osi to ben chelang si Kepangthir siding polo sisa do an putame ar kok lap aja lap sini tum dak dustbin long biwet lo la pen ni tum KSA Center Branch Committee hin pen dustbin potame la dak helipad long ni tum bitekang lo donet tekang lo helipad puram pote la dak helipad ke thom do asili tum ha war long la son helipad ke to geli tum pan si ningarong me mate li tum pan mesen la puson lo yo hili tum ha war long tame ki jui atum pusame la dak wang do lo la pen video nang shoot film nang shoot pusame la son ini tuma helipad long tak lang nun pen tum nong me la puson me dolo la sila hai ka cherai kom neng ka nu tina karbi arat al atum long sita me arpu dolo mate responsibility dolo la sila dak araki hormon nang chochera nang juiwet wangwet puson te la me parji ako pini pen yong sila bangso dim long raki hormu ke cho la pen odlang no ke klem la pen bong sa hai hui ke pa phuk dokok pulatang den tum so dak pen sai ponji la pen nilitum KSA Center Branch Committee hin pen so tagli la dak osia tum pen pusamine tum chilang ra pet pen sila bang so la dak koson odlang no nang choklem la pen hor nang jun la pen si bong si sa hai hui ke pa phuga tum pan tum so dak pen sai pon po